Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İstakayeva çalışam. Hayırlı aqşamlar. Vatanında birinci sefer Samaradan Aleksandr Qırımğa tuvğanlarını tapmağa keldi. Memleketniñ eñ yahşı sesi, 12 yaşlı qırım qızı Rusiyeni Eurovideniye 2020 adlı bala yarışında taqdim etecek. Sıñırsız sport, bizim vatandaşımız Suren Erecepov arabaçıqlarda büyük tennisni Qırımda inkişaf ettire. Aqmescit şeeri, Aqmescit ve Bağçasaray rayonlarına suv bergen anbarlarnıñ kölemi em eksile. Bu aqta Voda Krıma devlet idaresiniñ general müdiri Vladimir Bajenov paytaht suvnen teminlenüv vaziyeti boyunca toplaşuvda haber etti. Мы имеем уже на сегодняшний день в миллион 359, Симферополь 6 130, а в Партизанах уже меньше 6 миллионов 5 952. Это не позволяет нам поднять воды столько, сколько бы хотелось, поэтому за истекшие сутки, 18, за 17 сентября мы подняли со всех водохранилищ всего 75 тысяч кубов воды. Yağanaqlar şimdilik yoq, amma şeer ve rayonlarğa suv berilüvi şimdilik eksilmedi. Yetişmemezlikni artezian suv skvajinaları ve yañı suv sistemaları yardımınen ödeyler. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov paytahtta suv yömkostleri yeterli olğanını, olmağanını daa bir kere ögrenmege avale etti. По емкостям у нас в данном случае никаких проблем быть не должно. При необходимости, то есть прямо если у вас даже не получается своими силами, сразу заявку делайте, с емкостями поможем в должном количестве. В данном случае, чтобы они были в, ну, в пределах доступности, ну, людям, чтобы было удобно от дома подойти там недалеко, соответственно, не тащить ведра за 3 километра. Qarasuvbazar rayonında 250 yerlik psihonevrolohik mahsus internat ekspluatatsiyağa tapşırılmağa azır. Tek vesiqalarnı doğrulamaq qaldı. Obyekt qurucılığınıñ umumiy fiyatı 800 million rublege yaqın. Ayrı ihtiyacları olğan insanlar içün nasıl şartlar yaratılğanı aqta Güzel Mambetova tarif ete. Qarasuvbazarnıñ Yablocnoye köyünde yañı psihonevrolohik internat Qırımda ileri leyhalardan biridir. Onıñ qurucılığı şimdi yekünleneyata. 250 yerlik müessise endi bu sene açılacaq. В данном учреждении довольно-таки большой спектр медицинских услуг. Здесь у нас и стоматологический кабинет, и УЗИ аппаратов, и новейший аппарат Хюбер 360 для налаживания нейрофизических связей. Baş emşire Yuliya Krıjanovskaya endi yañı iş yerine alıştı. Ayta ki, mında em hastalar, em de hadimler içün episi şaraitler yaratıldı. Мы находимся в палате для маломобильной группы инвалидов. Она шестиместная, предполагает сразу место для сиделки, стол. Дополнительно имеются помещения, в которых будет приниматься, ну, готовится пища для них. Qurucılıq montaj işler endi yekünlendi. Territoriya abadanlaştırıluvı boyunca soñki incelikler qaldı. Şimdiki vaqıtta obyekt ekspluatatsiyağa kirsetile. Böyle donatıluv atta paytahtaki tibbiy merkezlerde yoq. Tibbiy bölük, aşhane blogu, sportzal ve palatalar endi er şey hastalarnı qabul etmege azır. Psihonevrolohik internat demografiya adlı milliy leyha çerçivesinde quruldı. Yarımadamıznıñ Qurman ve Bağçasaray rayonlarında böyle mahsus internatlar quruluvı alıp barıla. Güzel Mambetova, Said Vlilayev, Millet içün. Federal Sibir ilmiy klinik merkeziniñ mütehassısları bugün Qırımğa yetip keldiler. Olar yerli kovid gospitallerde çalışacaqlar. Umumen yarımadağa memleketimizniñ çeşit regionlarından 70 ekim ve emşire yollanıldı. Tibbiy hadimlerniñ episinde koronavirus hastalarınen iş tecribeleri bar. Endi yaqın vaqıtta olar hastalarnı tedaviylep başlaycaqlar. Врачи-инфекционисты, врачи-пульмонологи, терапевты. Большая достаточно группировка реанимационной службы. Это врачи-анестезиологи, медицинские сестры анестезистки, ну и средний медицинский персонал. Все они имеют опыт работы в ковидных госпиталях. Qırımda ekimler bir ayğa yaqın bulunacaqlar. Bu devirde yarımadada koronavirus hastalarınıñ sayısı eksilip başlaycaq. Понятно, что течение заболевания меняется, но основные подходы нашим специалистам известны, и мы успешно принимаем все новейшие разработки. Soñki sutka devamında Qırım hastahanelerinden 63 kişi koronavirustan tedaviylenip evge qaytarıldı, kovid infektsiyası da 79 adamda tasdıqlandı. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov öz içtimaiy ağlarındaki saifelerinde haber etti. Umumen, pandemiya başlanğandan berli Qırım Cumhuriyetinde 3573 koronavirus hastalası belgilendi, Yahşı olğanlarnıñ sayısı 2276 kişini teşkil etti. Vaziyetni operativ ştab nezaret ete, Sergey Aksönov qırımlılarnı cemaat toplanğan yerlerni ziyaret etkende maskalar kiymege ve eki metrlik havfsızlıq mesafe qaldırmağa çağırdı. Havfsız ve keyfiyetli. Curçı rayonında Celâl Aybar araba yolu 70 fayızğa azır, onıñ uzunlığı 26 kilometrden ziyadedir. Qurucılıq iyün ayında başlandı, tapşıruv ise oktâbrniñ soñuna planlaştırıla. İşler Havfsız ve keyfiyetli yollar adlı milliy leyha çerçivesinde becerile. Bu aqta bizim levhamız. Bu Curçı rayonında Büyük Buzav köyünde Celâl Aybar araba yolunıñ qısmı, mında yol urbaları deñiştirile. Sıcaq küneş ve gece projektorları astında tamirat gece-kündüz devam ete. Yolnıñ uzunlığı 26 kilometrden ziyade. İşte 35 nusha mahsus tehnika ve da yigirmiden ziyade samosval çalışa. На этом участке идет устройство верхнего слоя покрытия толщиной 5 сантиметров. Ну, задействованы самосвалы штук 20, асфальтоукладчик и три катка, и еще автогудронатор. İşler bir vaqıtta altı qısımda alıp barıla. Misal olaraq, bu yerde azır temelge asfaltoukladçik tigizleyici qatnı töşey. Bundan soñ mahsus maşina onı bastıra. Сначала подъезжает машина, грузит асфальтоукладчик. Потом распределяется шнеками под плиту. Tamirat Havfsız ve keyfiyetli yollar adlı devlet programması çerçivesinde becerile. Leyhanıñ kölemi 350 milliondan ziyadedir. Olardan 250 million endi masraf etildi. Yol endi 70 fayızğa azır. Tamiratnı iyünniñ 27-sinde başladılar. Tapşırmağa ise oktâbrniñ soñunda niyet ettiler. Şimdilik er şey grafik boyunca alıp barıla. Güzel Mambetova, Sevilya Memetova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Gorod adlı munitsipal bücet müessisesiniñ brigadası Aqmescitte Salğır özeniniñ tolu temizlevini başlandı. Şimdi işçiler özenniñ lay ve çamurdan temizleyler. İşler nasıl alıp barılğanı mühbirimiz Sultaniye Bakkal bile. İrina Jdanova yalı kenarına yaqın yaşay. 10 yıldan berli Salğır boyundan işke qatnayım, amma bu yıllar devamından özenniñ bu qısmı iç bir vaqıt temizlenmegen edi, dey. При моей бытности, сколько я здесь живу, работы никакие не проводились. Вот или в прошлом, или в позапрошлом начали что-то делать, потом это все приостановилось. Но сейчас возобновилось. Конечно, я очень рада, что приводят речку в порядок. Это очень приятно. Ну, дай бог, пусть работают, пусть делают на благо Симферополя. Kommunalşikler özenniñ közüni Kiyevskaya soqağında qum ve çamurdan temizlep başladılar. Anda mahsus tehnika çalışa. Bundan soñ brigada aşağı Gagarina adına park tarafqa doğrultılacaq. Gidrotehnik inşaatlar sebebinden kimer qısımlarda tehnika yürip olamay. Salğır özeninde temizlik işler sentâbrniñ başından alıp barıla. Territoriya qısımlarğa bölüngen, er biriniñ meydanlığı bir kilometrgece. İşçiler er kün çıqıp, çöplük ve çamur yoq etilmesinen oğraşalar. Böyle qısımnı temizlemek içün eki aftağace vaqıt kerek. Порядка 2 недель нам приходится тратить время. Но везде индивидуально, потому что разный грунт, разная специфика. Здесь борта ровные, здесь трактор может спокойно подходить, чистить по краям. Дальше по руслу есть созданы ландшафтные берега искусственные, как с камнем. Там приходится вручную обходить, зачищать, то есть на это уходит больше времени. Özen temizlevini boyunca işleri tolu şekilde alıp barıla. Bu qısımda 10 hadim, 3 traktor ve 2 samosval çalışa. Bundan ğayrı özen boyunda ve oña yaqın territoriyalarda talaqalar keçirile. İşçiler quru pıtaqlarnı ve otlarnı cıyıştıralar. Umumen özenniñ 11 kilometrini temizlemek kerek. Sultaniye Bakal, Alim Seydaliyev, Millet içün. Aleksandr Popenkonıñ ikâyesi aqqında levha iyül ayında haberler yayınlarında kösterilgen edi. Samara vilâyetinden soy-soplarını qıdırğan er kişiniñ ikâyesi çoqusılarnı pervasız qaldırmadı. Şimdi Aleksandr Popenko, o em de Şevket Erecepov Qırımda buluna. Bu insan tuvğanlarını tapıp oldımı, yoqmı, bu aqta mühbirlerimiz bile. Bir qaç biñ kilometrlik mesafe artta qaldı ve belgisizlik. Endi Aleksandr Popenko niayet Qırımda, ecdatlarınıñ vatanında. Zemlâ ottsov, koneçno, priyatno, verнулся na zemlю ottsov vpervıye. Seyças budu znakomitsâ vnov s ney. Aleksandr İvanoviç soy-soplarını qıdırıp tapmaq içün uçıp keldi. Er kişi bütün ömür özüni rus saya edi. Ve tek ögey ana-babası vefat etken soñ 62 yaşına kelgende, qırımtatar olğanı aqta ve adı Şevket Erecepov olğanı aqta bildi. Endi on yıldan berli soy-soplarını qıdıra. Şevket Erecepovnıñ ikâyesi telekanalımıznıñ efirinde ve içtimaiy ağlarda yañğıradı. İç te tanış olmağan adamlar seslendiler. Ağa-qardaş Nariman ve Nuridin Seytablayevlar vatandaşımıznıñ ikâyesinden teessüratlandılar. Olar araştıruvlarda faal iştirak ettiler ve atta musafirlikke davet ettiler. Donatılğan sofralar, milliy yırlar ve çoq musafirler Şevket Erecepovnı vatanda tamam böyle qarşılaylar, qırımtatar urf-adetleri boyunca. On voobşe hotel priyehat na dva dnâ. Mı ego srazu predupredili, na dva dnâ ne nado yehat, ne stoit yehat. Minimum deset dney. Şevket Erecepov Tacikistanda dünyağa keldi. Qorantada ondan ğayrı da eki bala bar edi. Lâkin olarnıñ taqdiri aqta bir şey belli değil. Oğlançıqnıñ anası o eki yaşında olğanda vefat etti. Babası aqqında malümat yoq. Onı Sverdlovsk vilâyetiniñ bala evine yolladılar. Beş yaşında onı Popenko qorantası baqıp aldı. O özü Yalıboy balası. Men ayttım, Şevket ağa, o özü de pek tarihın bayağı pek terenden bilgen, bütün manalarına barğan. E, dey, men ağınayım, dey. Çünki men aytam, Şevket ağa, seniñ qanıñ ya Bağçasaray balası, ya Yalıboy balası. Qaylı oldıq. Nu, sözde, kak budto bir qısmet olsa, kelecekte mıtlaq biz onı soñuna çıqarıq. Bizim ağnağanımızğa köre bütün tamırları alıp bara Gurzuf köyüne. Aqsaqallar ile körüşüvler, olarnıñ hatırlavları ve qıdıruvlar Şevket ağanı Massandrağa alıp kele. Mında Dlâver Erecepov yaşay. Şevket ve Dlâver ağalar tuvğanlarmı ya da yoq, bu da belli değil. Üykenlerden çoqusı faniy dünyanı terk ettiler. Lâkin Şevket Erecepov toqtamayıp, qıdıruvlarını devam etecek. Должен буду обратиться в определенные службы МВД, которые занимаются реабилитацией, значит, крымск, ну, не только крымского татарского народа, а людей, которые пострадали от вот этой депортации в Крыму, по крайней мере. Я надеюсь, что вот этот путь, он будет более точен и более продуктивен. Şevket Erecepov episi vatandaşlarımızğa muracaat ete, eger bir kimse onıñ tuvğanları aqta bir şey bilse, onen ya da Seytablayevlar ağa-qardaşlarınen bağlanmağa rica ete. Telefon nomerlarını siz ekranlarıñızda körersiñiz. Ayşe Şulakova, Lenuza Börseitova, Asan İbragimov, Rafael Vahidov, Ervin Emiraliyev. Millet içün. 12 yaşlı Qırım qızçığı Sofiya Kirsenko Yevrovideniye 2020 adlı halqara konkursında bala yırı icracıları seçilüvinde finalğa çıqtı. O, Moskvada sentâbrniñ 25 künü keçirilecek. Memleketniñ eñ yahşı sesi unvanı oğrunda bütün Rusiyeden on bir iştirakçi yarışılacaqlar. Şimdi Sofiya faal şekilde konkursqa azırlana, yaş yırcınıñ repetitsiyasında bizim mühbirlerimiz bulundı. Dersniñ başında ananeviy vokal meşğuliyetleri. Ocasınen beraberlikte on eki yaşlı Sofiya Kirsenko balalar içün Rusiyede keçirilgen Yevrovideniye finalına azırlana. Oca Yelena Şçerbina qayd ete ki, qızçıqnıñ ğalebe qazanmaq fursatı bar. Ya s udovольствием взялась за работу, потому что девочка безумно талантлива, харизматична. Она и и нежная, и тонкая, и в то же время она, когда есть моменты, когда и взрывная может быть, то есть такой очень разносторонний ребенок. Prosto jit, yani sadece yaşamaq. Bu yırnen Sofiya finalda çıqışta bulunacaq. Yır mahsus onıñ içün yazıldı. Песня пишется под каждого ребенка, под каждого исполнителя индивидуально. Сначала работает с ней поэт, пытается достучаться, то есть понять ее глубокий внутренний мир. А уже когда рождается стихотворение, тогда уже я берусь писать музыку. Er şey tap mektep çağından başlandı. Altı yaşlı Sofiyanı vokalğa berdiler. Doquz yaşta professional şekilde yırlap başladı. Qızçıq 60 çeşit konkursta iştirak etti, olarnıñ arasında, Detskaya novaya volna, Zemlâ talantov, Golos deti. Bala Yevrovideniye konkursında endi bir qaç yıldan berli iştirak ete. Я до сих пор не могу ну, поверить, что это случилось наконец-то, потому что мы третий год уже ну, пытаемся покорить детское Евровидение. Год назад мы дошли до полуфинала, и в этом году наконец-то мы попали в финал. Будем очень-очень стараться, чтобы достойно выступить. Laf etmezden evel yırlap başladı, dey Yelena. Bugün ana-bala Moskvağa uçtılar. Anda İgor Krutoynıñ akademiyasında Sofiyanı er künlik repetitsiyalar ve çıqışqa azırlanuv bekley. И 25-го я уже буду выступать на финале. Страшно? Расскажи, пожалуйста. Ну, я немного волнуюсь, потому что все-таки это, ну, не просто так. Очень серьезный конкурс. Но надеюсь на лучшее. Finalğa bütün memleketten 11 konkursant çıqtı. Şimdi saytta online rey berüv kete. O sentâbrniñ 24-inece devam etecek. Sofiya bu sefer öz istidatını kösterip, jüri azalarını ayrette qaldırmağa ümüt ete. Lenoza Borseitova, Sevilâ Memetova, Arsen Fukala. Millet içün. Bugün Aqmescitte meşur qırımtatar horeografı Akim Cemilevniñ şerefine hatıra taşınıñ tantanalı açıluvı olıp keçti. Akim Cemilev özüni Ulu Vatan cenki yılları qaramanca köstergenine baqmadan iç bir unvanğa nail olmadı. Bugün onıñ adı Ana Yurt qasabasındaki soqaqqa berildi. Вот одним из людей, который благополучно форсировал вместе со своим расчетом Днепр, был и Аким Джемилев. За форсирование Днепра очень многим было обещано Герой Советского Союза. Практически это было и ему дано. Это роковая случайность, что, как говорится, документы, которые везли на машине, оно, как говорится, под бомбежку попало, пропало. Hatıra taşınıñ tantanalı açıluvı dua oquluvından başlandı. Bundan soñ Yıldızlar ansambliniñ oyuncıları oyun töşediler. 1945 seneniñ sentâbr ayında Akim Cemilev Pragada Ekinci cian cenkini yekünlengeni şerefine 6 saat devamında kontsert berdi. Вышли у входа в театр. Вдруг американский генерал подтянулся на стволе танка. Наш Захаров, тоже генерал, сделал вообще стойку на этот ствол танка. Акима Джемилева как будто подняла на крыльях. Он соскочил на ствол, прошел на самый передний конец ствола утолщения и на этом стволе протанцевал хайтарму. Aqyarda X-Fest 2020 adlı turizmniñ ekstremal çeşitleri boyunca festival başlandı. 3 kün devamında faal raatlanuvnı sevgenler episi özlerini sınap baqa bilecekler. 16 ekstremal lokatsiyalar aqqında bizim nevbetteki levhamız. Ekstrem drayv, adrenalin ve unutılmaz teessuratlar. X-Fest 2020 bu açıq meydan. Mında Qırımda faal raatlıq ve ekstremal turizmniñ eñ rağbetli çeşitleri taqdim etilgen meydandır. Tecribeli instruktorlar reberliginde er kim dağlara köterilüv ya da suv turizmni aça bilecek. Bundan ğayrı, yelken sportınıñ ve avada yaldavnıñ inceliklerini ögrenmek mümkün. Для этого, в принципе, нужна более-менее спортивная, легкая спортивная подготовка, скажем так. А, ничего сверхсложного в этом нет, кроме того, что нужно побороть свой страх. Festivalniñ eñ çoq talap etilgen meydanlardan biri роуп джампинг. İştirakçiler 60 metrlik yükseklikten sıçraylar. Эмоции великолепные. Такое ощущение, что летишь. Eñ ağırı Гонка X adlı qoşu. İştirakçiler manialı yolnı keçmek kerekler. Bu sene mında iştirak etmege istegenlerniñ sayısı biñge yaqın. В итоге все прошел нормально, на кольца пришел обессиленный, много раз пробовал, к сожалению, не смог. Просто сил уже не было. Я не прошла три испытания, меня штрафовали за каждое на две минуты. Но это повод приводить себя в физическую форму. Festival dörtünci kere keçirile. Yıl yıldan em musafirlerniñ, em de meydanlarnıñ sayısı arta. В этом году мы максимально попытались улучшить площадки, и каждый человек, который попадает на нашу площадку, имеет возможность абсолютно бесплатно найти себя в экстриме. Festivalge kiriş bedava. Kündüz musafirler içün master-klasslar, yarışlar ve şou, aqşam ise rağbetli diceylerniñ çıqışları. İştirakçilerniñ taqdirlenüvi ve festivalniñ yekünlenüvi sentâbrniñ yigirmisinde olıp keçecek. Sultaniye Bakkal, İlya Kutuzov, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Biz icat ya da zenaat aleminde muvafaqiyetlerge irişken vatandaşlarımız aqqında tarif etmege devam etemiz. Bizim nevbetteki qaramanımız Suren Erecepov. O, Qırımda arabaçıqlarda tennis leyhasınıñ reberidir. Onıñ ikâyesini Sultaniye Bakkal ögrendi. Arabaçıqlarda büyük tennisni Soren özü içün 2018 senesi açtı, Moskvağa barıp kelgen soñ. Endi eki yıldan berli Qırımda bu paralimpik sport çeşitini inkişaf ettire. Я понял, что есть спорт и для колясочников тоже, и тем более большой теннис, так как я в здоровом состоянии тоже занимался теннисом. Мне это, я полюбил это, мне это понравилось. Я прилетел обратно, вдохновленный, увидел таких активных ребят. Слушать потом своим уже ребятам говорю, а чем мы сидим дома? Давайте выходить, давайте заниматься спортом, это прикольно. Suren bala ekimi olmağa arz ete edi. Tibbiy oquv yurtunda bitirdi, soñra tibbiy universitetke tasil almağa kirdi ve pediatriya studenti oldı. Hastalıq 2006 senesi Suren üçünci kursta oquğanda planlarını deñiştirdi. Ekimlerniñ diagnozları bir-birinden deşetli edi. Либо опухоль головного мозга, либо рассеянный склероз. Когда сказали после МРТ, что это рассеянный склероз, тогда мы, в общем, с мамой-то улыбнулись друг на друга, смотря, думаем, ну, что тут такого, склероз, как бы у каждого э, пожилого человека он бывает. Ну, у меня чуть-чуть раньше он, вот. Ну, тогда мы не осознавали, насколько серьезное заболевание, и на данный момент э, э, лечения от этого заболевания нет. Suren aytqanına köre, bundan soñki eki yıl eñ ağır devir oldı. Sportiv ayatsever yaşnıñ ömüri bir ande deñişti. O, saqatlar arabaçığını ve yañı yaşamaqnı ögrendi. Bu işte onıñ qorantası yardım etti. Olar epsi işlerde qol tuttı ve ruhtan tüşmege imkân qaldırmağa. Благо, была семья, было, были родители, которые в этом мне, ну, были всегда рядом, которые помогали э, не отчаиваться, э, продолжают поддерживать всегда. Вот, э, то есть в этом плане это очень круто. То есть они, собственно, гордятся мной, и моими достижениями. Дочь говорит в садике, когда у нее спрашивают, э, где работает твой папа, папа работает в теннисе. Arabaçıqlarda tennis leyhası beden imkânları sıñırlı olğan adamlar tolu şekilde yaşamaları ve sportnen oğraşmaları içün çalışa. Adamlarnı celp etmek içün çeşit master-klasslar keçirile. Suren özü ise paralimpik oyunlarğa etip bara bile. Amma qayd ete ki, bunıñ içün vaqıt kerek, çünki eki yıl bu da yolunıñ başıdır. Пока мы только начинаем, ну, мечтаем быть большими, великими, в общем-то, теннисистами, которые будут э, представлять наш Крым, наш народ э, на больших сценах, больших турнирах, э, э, в больших играх. Suren aqqında onıñ idmancısı da ğurur ile seslene. Сурен целеустремленный, терпеливый, э, всегда доводит как бы начатое до конца, никогда не останавливается на достигнутом. Любит спорт, движение, все активный. Его тяжело застать на одном месте. Все, что, грубо говоря, здесь мы имеем, это его заслуги. Ava yahşı olğan vaqıt idmanlar Gagarina adına parkındaki kortlarda aftada üç kere keçirile. Qışta ise donatılğan kort olmağanı sebebinden sportçılar onsız kün köreler. Suren Qırımda arabaçıqlarda tennis mütehassıs seviyede inkişaf etmesi, onıñle yıl 12 ay oğraşmaq mümkün olması aqta arz ete. Sultaniye Bakal, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız hayırlı aqşamlar.